Sa cola vina mai Niusiladi. Nuitaki ni yani mo na colacola vina. Vakagiqi e tatakoto ya baleti ya na ikatini ni siga ina vula ko Okotova. Leda siga biri na vanua ko Vuda. Uma roroya. U taqomaki ni ya. Tamani boto ko Vuda, na vanua kece i Viti, se na veiyasai vuravura, i Niusiladi, Australia. U garoroa na ikatini siga, ena tarake na leda siga biri na vanua ko Vuda. Mu lotu, mu vakarokorokotaki ni yako na siga. Sa nuitaki ni ya. Ni na muqulu mi yako na waqi na wakotoya. Waqi tatakotoya e rairai viseisei. Na lemu koro, na lemu vanua. Tikitiki vakoi Vuda. Yalo vina. Mu maroroa ko na tiki ni siga. Mu vilomanitaki ni ya. Me maroroi. Mu lotu. Mu masulaki ni ya. Na lemu cola. Na cola ni vanua. Cola ni matanitu ko Viti. Me cola qoaqoa. Ka yaco ke na veilomani. Me daki na yalomani datu. Na leda momo levu na Kalou. Isa vakanuinui vei kemu. Ni muru na qo vakarogoci iko na itukutuku na koya. Mu lomania. Mu vakayaconia na koya e li koya. Mu kalougata. Mu masulaki ni mu vakalevu. Me solia vei kemu na cola. Mo mu qoaqoa, mo qoravi vina na imu duitavi. Na lotu mai Niusiladi se Australia se na veiyasai vuravura. Me daki na koya bulataki ina veivanua. Ko mu lai cakacaka. Na lewe qo otioti ni tata, vakanuinui vei kemu. Mu maroroa na cola, mu maroroa na limi tavi cakacaka me qoravia tu. Vakalougatataki ni mu na Kalou, sa daki tu musogi na kea levu.